Tidak seru rasanya jika tidak membicarakan mitos. Faktanya masyarakat Indonesia masih banyak yang mempercayai mitos, termasuk tahayul di balik kemerduan suara burung terucukan. Konon, burung terucukan dikenal sebagai burung pembawa rezeki bagi pemiliknya. Karena dianggap sebagai pembawa rezeki, burung terucukan memberi aura positif kepada pemiliknya. Aura tersebut bisa terlihat dari keberuntungan yang melimpah dan kesehatan dari pemiliknya. Hal ini berkaitan dengan katuranggan yang lekat di masyarakat Jawa. Katuranggan sendiri sebenarnya juga melekat pada burung lain, seperti perkutut dan burung puter.